بسم الله الحمد لله أصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. برنوتك إن قبي برتاج الرورتي درسي سدفا في اتعاني أمو حرفي قرآنا لالو حرفي قرآنا كان كيسا حرفي تكنا من واللالو قب يو أمو كحرفي قرآنا الركا واللالو تاته نمني سن درسي اتعانو تيوان تروفين قبو جيجا إردي بإيه قواتي هبتو قب yoo isaa kagaluu didu taate ammoo gargaarsa isa barbaachisa waan ta'eef nama gargaarsifatee hubatu qaba jecha bakka itti baratan faadhaqee akkasitti hubatu qaba. Wanni ifaajjuuf hin jiru harfi yoo hin beekne wanni ifaajjuuf hin jiru jecha darsii itti aanu darsii afuraffaarraa achi wanni qaraatuuf hin jiru harfi yoo hin beekne jecha harfi beektu malee sanitti yoo deemte mataa of dhukkubsuu ta'a. Waanuma xiqqoo tana kun waanuma amma viidiyoodhaan isinii waraabe kan haguma kana hubannaan harfi qur'aanaa ati kan hin beekne takka hin jiru jecha. Yeroo garii ammoo namni ilmi namaa kun waanuma beeku kana gizee garii waan hin beekne itti fakkaata. Harfi qur'aanaa silaa harfi asitti beektu kana waan hin beekne si fakkaatuu danda'a. Yoo ka akkasiisan akkam goota qo'atteeti ka furtu qo'annaa irra deddeebitee ilaaltee fakkeenyaaf kan amma hamzaadha walitti waawiin jiru jecha waawii fi hamzaa walitti hamzama jedhama. Kanaaf kanuma fa'assi dhibuu mala ka akkasiisan ammoo irra deebi'anii qo'atuudhaan darsii lammaffaallee irra deebitee qo'attee qur'aanallee irra deebitee qo'atuudhaan furmaanni dhufa jecha. Fakkeenyaaf harfi asirraa asii kun alifi itti aanee laame itti aanee ka jala jirtu tun miimi laa miimi amma as jirtu tana akkana yoo siisan miimi taati jecha miimi matan tun illee miimi amma harfiin xiyyeeffannoodhaan ani sirriitti miimi tana yoo taati malee jirti natti fakkaatu wanni nama jalaa hafu hin beekamu garuu haaluma saniin qabattan jecha. Fakkeenyaaf amma harfi qur'aanaati kunniin mul'uun harfi qur'aanaati. Fakkeenyaaf hamzaa kha ra jiim ta alif laam hamzaa ra daad jecha haala kanaan beekuu qabda. Qur'aana illee harfi qur'aana illee haala kanaan beekuu qabda. Fakkeenyaaf amma suuraa kana jalqabarraa yoo jenne qaaf itti aanee laam itti aanee hamzaa itti aanee waaw itti aanee haa itti aanee yaa itti aanee hamzaa ka itti aanu laam yaa hamzaa nuun haa alif siin taa miim ayn nuun faa raa miim nuun alif laam jiim nuun faa qaaf alif laam waaw alif hamzaa nuun alif siin miim ayn nuun alif qaaf raa hamza alif nuun alif jecha haaluma kanaan. Amma fakkeenyaaf asirraa faa hamza alif miim nuun alif baa haa yaadha jecha xiqqoon tun yaa asitti illee kunoo xiqqoon tun waaw taa waaw irraan aanee taa ayn itti aanee kunoo alif xiqqoon tun illee alif itti aanee laam itti aanee yaadha alif jechuuki yaan as jirtu sun alifa taate yaan as jirtu tun alifa taate waan alifni gubbaa jiru alifni waan yaabbatee jiruuf walumarratti alifa xiqqoo tanatu alif jechisiise jecha. Yaan tun amma alif malee yaa miti jecha akka hamzaan osoo asirra taa'ee hamzaa qofa jedhamu san osoo asi bakki kun waawiin ta'ellee waawirra yoo jiraatte alif amma alifima jedhamte akkuma hamzaa yoo waawirra jiraatte illee hamzaa qofa jedhamtu san jecha. Fakkeenyaaf as bira alif itti aanee laam itti aanee hamzaa itti aanee alif laal gartee laa hamzaan kun alifii kanarra waan hin jirreef hamzaalleen adda alifillee adda. Amma harfiin asii kun laamii hamzaa alif harfi sadii as bira yoo dhufte kun ammoo laam irraan aanee hamzaadha alifni hin jiru jecha hamzaa waan gubbaa ta'etteef walitti hamzaa jedhame jecha. Haaluma kanaan amma fakkeenyaaf kun laami ka itti aanee jirullee laamii lama jecha laamii lamarraan eeganisiisanii miimi eegasii ayin asitti fakkeenyaaf kootu laa alif itti aanee laami itti aaneellee laami ka dhaabatu kun lamaami asiin akkana barraa'ee laam ka biraallee akkana barraa'ee laamii lama itti aanee haadha jecha. Haaluma kanaan harfiin qur'aanaatiin beeyni jiru. Fakkeenyaaf kun alif irraan aanee laam itti aanee hamza alifni tun hamzaa baattee jirti jecha yoo jala kana jiraate hamzaa baattee waan jirtuuf walirratti hamzaa jedhamti. Alifni baay'ee gizee garii hamzaan gubbaa teettee hamzaa qofa jechisiifti yoo garii ammoo jalallee teettee hamzaa hin jechisiisti jecha. Fakkeenyaaf kun amma hamzaadha
alifni jala jiraami alifa jala jirtiimi hamzaadha alifni sun hamzama baattuma akka waan gargaarsaati jecha ajaabii jedhan san jecha haaluma kanaan harfiin qur'aanaa isin dhibu jiraachuun qabu jecha fakkeenyaaf as bira yoo dhufne ayn irraan aanee laam irraan aanee maa inni alif yaan hin jirtu ka alifi itti aanee hamza itti aanee nuun itti aanee yaa kunoo tuqaan isaa tuqaan lamaan tana tajala jirtu kan yaadha yaarraan aanee ammoo haa tuqaa wayiin qabu ka haadha osoo akkanatti takka jalaa qabaate jiimiin ta'a osoo ammoo gubbaa akkana qabaate haa ta'a garuu amma humaa waan hin qabneef haadha yaa irraan haa irraan ammallee yaadha yaa xiqqoo tana agartanii yaadha isii yaadha itti aanee ammallee kunoo yaadha yaa biraas itti aanee alifi itti aanee laami itti aanee miimi itti aanee waaw taa irraan ammoo maalinni alif jecha yaan alif taatee jirti waan ta'eef harfiin qur'aanaa harfiin isin hin beekne takka hin jiru jecha haaluma kanaan bakka feete yoo bante ila qur'aana suuraa barbaadde bakka barbaadde bantee yoo jettee harfiin ati hin beekne hin jiru amma fakkeenyaaf asirraa yoo kaasne waaw hamzaa dhaal alif nuun miim nuun alif laam haa waaw raa siin waaw laam haa yaa hamza laam itti aanee yaa harfi qara'aa jirra waan ta'eef yaa itti aanee alif itti aanee laam itti aanee nuun itti aanee alif itti aanee siin yaa waaw miim alif laam haa jiim alif laam hamza kaaf baa raa hamza nuun alif laam haa baa raa yaa hamza miim nuun alif laam miim shiin raa kaaf yaa nuun haaluma kanaan harfi qur'aanaa hunda harfiin ati hin beekne hin jiru jecha harfi qur'aanaa hunda beekuu qabda qur'aana bakka barbaadde bantee bakka barbaadde bantee laa harfiin qur'aanaa takkum alif laam hamzaa alif yaa alif taa homaa wanni haarofni hin jiru fakkeenyaaf as biratti faa yaa itti aanee miim itti aanee hamzaa waaw ammoo hamzaa baattee jirti waan ta'eef hamzaa qofa jenna miim nuun haaluma saniin harfi qur'aanaa harfiin ati hin beekne takka illee hin jirtu jecha harfi qur'aanaa harfiin ati hin beekne takka hin jiru fakkeenyaaf as bira alif irraan aanee laam itti aanee saad itti aanee laam irraan aanee ammoo alifi waawin tun alifiin baattee jirti ka alif baqqa alif irraan ammoo taadha waaw hamza alif taa yaa haaluma saniin harfiin si dhibu hin jiru jecha asitti fakkeenyaaf yaa khaa shiin harfiin qur'aanaa si dhibu hin jiru jecha hamza waaw laam alif hamza kaaf hamzaan kun gizee garii jalallee hin jiraatti kun gizee garii jalallee hin jiraatti haaluma kanaan qubeen qur'aanaa ati hin beekne hin jiraatu jecha si dhibataanaan harfii qur'aanaa bakka feete bantee si dhibataanaan gargaarsa si barbaachisa yookaan ammoo irra deebitee darsii lammaffaa sirri qo'atu si barbaachisa wanni biraa bakka biraatiin dhufne kunoo qaayidaa nuuraaniyyaa kana darsii lammaffaa irraa dhufe darsiin tokkoffama kana harfi darsii tokkoffaa kana boca isiin barrooftuun asitti kun ola alif jedhanii laam alif qalama isaa adda sii godhanii akka addi harfii garagaraa ta'e laam alif akkana qabadhaa isiniin jedhe ka garana jiru alif jedhaa ka garana jiru laam jedhaa jedhe bakka marattu laam alif jedhaa jedhe baa alif laam alif laam haa laam alif baa laam baa kaaf baa kaaf alif laal kaaf illaa bocamee kan barreessanii si garsiisan yoo jedduu jirullee si garsiisan kunoo nuun alif taa alif kunoo laal siiniin dhumarra jiru kunoo akkana si garsiisan jiimi harfi miila qabu sanniin dhumarra barreessanii kunoo si garsiisan akkanatti la ammoo diqqoo akka islaa inni itti barraa hunda si barsiisan jecha kana yoo sirritti hin beekin laal amma harfii kanneen asii jalqaba irratti
barreessanii si garsiisan la harfi miila qabu kanneen miilli irraa citee jedhame yoo garanaa waa itti dhaman kun olaa irraa kukkutanii si garsiisanii jidduu irratti illee la si garsiisan jidduu irratti illee yoo barraa'u jidduu irratti yoo barraa'u kun olaa algarte waan inni ta'u si garsiisan ayni yoo jidduu irra barraa'u ka akkanaa kana ta'uu hin danda'u ka akkanaa kana ta'a malee mataan isaa duudaa ta'a jecha yoo jidduu irra barraa harfi hundaa kun ammalaa siinii fi shiiniin laal gizee asiin garanaa waa itti dhaman miilli isaanii irraa citee si garsiisan ammalaa siinii fi shiinii fi thaan garaagarummaan isaa ilkaanii waan ni jenneef kanaaf osoo amma ilkaan kana qabaachuu baatee taataa jechaa tuqaadhaan adda baasta harfiin ati hin beekne takka hin jiru jecha harfiin ati qur'aana irraa hin beekne takka hin jiru qur'aana bantii bakka barbaadde bantii la yaa waaw miim yaa haa miim alif ayn laam yaa haa alif haaluma kana la fa ta kaf waaw yaa dhala alif ni yaantun alif jecha yaan hin jirtu alif ta'a jecha laal amma sitti alif laam siin miim alif waaw irra hin jirtu garte alif itti aanee waaw adda adda jira ka matarra hin jirtu itti aanee alif adda adda jecha yoo osoo waaw alifni waawi kanarra gubbarra jiraatte ammoo waaw dhiisnee alifuma qofa jenna jecha akka amma reefu isiniin mul'ise sanitti amala lasitti la laam yaa waaw alif xaa hamza hamza irraan aanee waaw laal amma hamzaan gubbarra waan hin jirreef waawillee adda jecha mataa gubbarra waan hin jirreef haaluma kanaan harfi qur'aanaa harfiin haarofni hin jirtu hundaa hin beektu as biratti ammoo harfii tolchuun ammoo asumarraa eegala ama barsiisaadhaan amma akka barsiisaatitti harfii akka tolchitu sitti hime irra caalaa situ itti ifaajee tolcha jecha harfii afaan oromoo keessa hin jirre sanniin harfii afaan oromoo irraa adda ta'an sanniin tolfatuun sirra jira jecha yeroo hundaa irra uf eeydee wanni afaan oromoo waan hin ta'iniif sirri shaakaltee ufii kan keetii tolfatuu qabda gizee jettu mara ama fakkeenyaaf kanuma yoo jettu miim ayn kaaf miim ayn gizee jettu ayn jechuu qabda malee ayni jechuun qabdu jecha ufirra uf eeguu qabda haa jechuu qabda jecha harfi afaan oromoo keessa jira saadi jechuu qabda gizee maqaa waamtu amma kun maqaan amma kana booda nu biraa hafa kana booda waan maqaa hin kaasu garuu hardhaa harfi qur'aanaa takka si dhibdi taanaan hiikan qabu mucaa barsiiftullee daa'ima barsiiftullee harfi qur'aanaa kana qoruu qabda jecha bifuma kanaan harfi qur'aanaa qortee akka inni beeku gizee garii osuma beeku ammoo waan jalaamis godhu hin jira waan san ammoo akka irra deddeebiidhaan fooyyessu godhuu qabda jecha atiin nama barsiiftullee bifuma saniin akkas godhuu qabda harfiin qur'aanaa harfiin haarofni hin jiru mee qur'aana biraa bannee laalla qur'aana biraa kun qur'aana biraati fakkeenyaaf laal yaa saad laam haa laam kaaf miim kulaal sirriitti adda babaasee jira hamzaa ayn miim alif laam kaaf miim haaluma saniin harfiin ati hin beekne hin jiru jecha laallaan kunoo laan laam taa hamzaa taa yaa nuun kaaf miim ayn alif laam miim alif laam ghayn yaa baa laam alif hin kunu kama qarabeeytu si fidan wanni hunduu akkuma sani jecha harfiin qur'aanaa harfiin ati hin beekne hin jiru jecha harfiin qur'aanaa harfiin ati hin beekne hin jiru harfiin qur'aanaa harfiin ati hin beekne hin jiru jecha fakkeenyaaf asuma bannee harfi kanneen hundaan beey laal kun hamzaa kunniin haadha kunniin ayn kun haal adda jira kunoo kunniin akkuma duraan barattetti walitti hidhamee jiru waan ta'eef kunniin illee beeyta jecha miim alif miim baa alif harfi waaw alif dhaal yaa jettee tumaa fudhatta amma garuu wanni alif san seera isaa wayita as geenne isin him dhaal irraa yaadha ama fakkeenyaaf laa hamzaa baa daal alif harfi beekuu qabda jecha harfi as keessaan beeyin hin jiru saad haa faa alif siin faa raa taa harfi kana hunda beekuu qabda jecha fakkeenyaaf
فتحة غين غ با را با تا فتحة با دوغون قرآن نجلا تقمي فكينيا فاصبر لا القاف را حمزة حمزة اتعاني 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 لا الأسبرة حمزة ألف واو ألف أما تون يان ترنجرت ألف تاتي جتش ألف تاتي حمزة ألف واو ألف حمزة ألف نون يا تا